ua neej nyob tsis pom txoj hmoo, lub neej zoo tsuas yog yav tag. Neej txog nta txiv tso peb tseg, tso vaj tse poj sev tub ki, nyob quaj dhi rau teb chaws thuam. Neej poj ntsuam ces nyob nrog kua muag, vim txiv tuag ua ib pawg av lawm. Kev txij nkawm ces phob xuj xuav, peb ces suav li mus dhau xyoo. Tau ntau xyoo tsis yog yooj yim, txoj kev chim nplooj siab mob lauj, lwj ua paug tsis muaj neeg paub. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm los nrog kuv koom mloog paj huam thiab, ua tsaug ntau.